nabonye Imana ikunda bayo, kandi iyo Mana ntaho nigeze mbona ita abayo oya, ahubwo abayo iyo byanse niyo bayivako, ariko yoyo n'igihe wayivuyeko iragukurikirana ikakurondera ikakwiyegereza. Yesu nashimwe. Ubaye cyangwa ukomeye irakwiyegereza, ubabaye cyangwa unezerewe ikakwiyegereza, kuko ni umwami w'abantu kandi ni data, ni papa. Haleluya. ntabura uko abigenza. Haleluya. Yesu nashimwe, Yesu nahimbazwe. Dawidi we wagendereje ibihe neza cyane, acaravuga ngo naho nagendeye ngo sinigeze mbona umukiranutsi yigeze yicwa n'inzara ngo canke uruvyaro rwiwe rusabiririze. Amajambo y'Imana rero tugiye gusangira n'amajambo meza y'ubugingo, amajambo meza y'umwami, amajambo meza asomora, kandi amajambo meza yirura. Haleluya. Yesu nashimwe. Nasanze Imana itagira nkunzi canke ngo icugwa nkunzi, ni Imana ibera hose rimwe, ni Imana itabara abakene n'abatunzi, abari bakenyeka batungisha, abari batunzi karushiriza, ni Imana itabara abarwaye n'abakomeye, abari bakomeye bakarushiriza gukomera, abari barwaye ikabakiza bagakomerana n'abakomeye. Iyo Mana nasanze ari Imana ihambaye, Imana ikura umuntu mu mukungugu ikamwicazanya n'abakomeye. Iyo Mana ndiko ndakubwira ni Imana yasanze Hagari imusanga mu gihugu atari cyo wabo, ni Imana yasanze Hagari aho abantu bamusuzuguriye, ni Imana yasanze Hagari aho abantu bamwagiye. Yesu nashimwe. Erega Hagari yari yazwe, Hagari yari yirukana, erega Hagari bari bamutekereye umukuza w'amazi, bamutekereye bamushirana, umwana agomba gupfa. Haleluya. Yesu nashimwe. Ariko umumarayika w'Uhoraho, Yesu nahibara, ava mu ijuru araza abwira Hagari ngo niki Hagari kurira, niki giguteye ubwoba. Haleluya. Yamubwiye ngo Hagari niki kiguteye ubwoba? Aramubwira ngo raburiya mwana wawe aho wamushize, ngo genda umuramire, mutore, muterure. Haleluya. Yesu nashimwe. Umuhe ku mazi y'ubugingo, umuhe ku mazi abone kubaho. Imana ubwo nyene igenda imuhaye isezerano uwo mwanya, isezerano ry'intavaho rivuga ngo sivyo gusa, uriya mwana nzomubwira umukomeye. Yesu nashimwe. Uwari yatawe, uw'abantu birukanye, uw'abantu biyambuye, uw'abantu bikuye, Imana imuha isezerano rivuga ko azoba ukomeye. Yesu nashimwe. Uwo bashibuye bitegereje ko agiye gupfa, uwo bashibuye bahumirije ngo agiye gupfa, ati n'imiburiburi ntapfe mbona, ntacikane mbona, ariko Imana yoyo idacugwa nkunzi iciraza iramuramira, iramubwira ngo murabe. Haleluya. Yesu nashimwe. Hari ijambo ryitsa rya mpimbaye ku murongo wa 19. Imana ibwira Hagari imubwira ngo humuka. Haleluya. Imukora ku maso arahumuka, agize cyabona iriba riradudubitse, Imana imukora ku maso birahinduka. Yesu nashimwe. Yesu nahimbaza. Imana ikora Hagari ku maso birahinduka. Amen. Uwo bari bataye bazingagiye gupfa abona ubuzima. Amen. Nagira ngo ndakubwire isi yo guhinduka, abantu bakaguhinduka, ariko Yesu wawe ntahinduka, aguma ari umwizigirwa. Imvura yagwa canke itogwa, Yesu wawe n'umwizigirwa. Ibihe byo komera canke byo koroha, Yesu wawe n'umwizigirwa. Haleluya. Yesu nashimwe. Sibyo gusa, nakomeje kwibaza kwiri jambo, nakomeje kwibaza ukuntu Hagari yashibuye umwana, aravuga ati by'ukuri sindabe umwana wanje kuntu agiye gupfa, ati by'ukuri biteye akagoye ukaja hirya. Ijambo ry'Imana ritubwira ngo agenda ngo kure, ngo ahotega umwami, ngo maze nawe ngo acariraramira, aravuga ati jewe reka mpindukire, umwana wanje ari bupfe ariko ntapfe mbona. Nagomba ndakubwire Imana yacu
ibyapfuye ibigira bizima. Mbese si ibyo gusa, n'ibyanutse irabimotesha bikamota. Niyo mpamvu iyo unaniwe uzubona Imana igutabaye. Niyo mpamvu iyo byase Imana uzubona igutabaye. Nubwo ucitse intege uyu munsi yaragutabaye, urabizi ko itabara cage. Nubwo uyu munsi uri kurarira cage yaraguhojeje, urabizi irazi guhoza. Nubwo byanse uyu munsi cage yarakwiriye, urabizi kizi kwirura. Iyo Mana irirura kandi iyo Mana irahoza, iyo Mana iratabara. Wobyemera utobyemera, nagomba nakubwire ngo niwumva amajambo y'Imana. Amajambo y'Imana kubera ubuzima, amajambo y'Imana kubera ubugingo. Mbega wizera iki? Shikama, shiramanga, kuko Uwiteka ari kumwe nawe. Nagira ndakubwire, hari igihe ubona biracumbagiye, ukabona biranse, ukikubita kukomeye wari ufise, ukabona biranse, ukikubita kuworoshe wari ufise, ukabona biranse, ukikubita ku nshuti abagenzi, ukikubita ku babanyi mbese n'ababandi musengana, ukabona biranse. Ariko reka ndakubwire, ijambo ry'Imana ryabivuze neza cyane. Haleluya! Yo baravuga neza cyane ngo nasanze nubwo igiti cotemwa ngo cokongera kigashamika kikera imbuto mu gihe caco, umuntu yobyemera canke atobyemera. Haleluya! Yesu nashimwe. Inshuti zawe zokuvako canke zitokuvako, nta na rimwe umukiranutsi yigeze yicwa n'inzara canke ngo asegerereze. Yesu nashimwe. Nagomba ndakubwire, nubwo utakaza ibyizigiro ukaraba mugenzi wawe ngo niwe bimeze neza, ukaraba mwene so wewe ngo bimeze neza, wamuraba arenganya ukavuga ngo wewe nabonye byemeye. Nagira ngo ndakubwire, nta kindi kintu usabwa nuko womenya ko Kristo Yesu ari we mwami, ari we mukiza mu buzima bwawe. Abantu bo gukunda batogukunda, bo kuvako batokuvako, ahora ari umwizigirwa. Haleluya! Yesu nashimwe. Ngo nuko Hagari Imana imukora ku maso. Reka tuganire kuri aka kantu, tugume tuyaga aka kantu. Hagari Imana imukora ku maso. Imana irangije kumukora ku maso, imwereka haraba, abona iriba. Iriba riradudubiza, atega amazi ahereza umwana bamuzima. Imana idudubiza iriba. Yarabuze amazi aronka amazi, Imana idudubiza iriba. Imana irekura iriba. Haleluya! Abari bashonje barahaga, Hagari n'umuhungu wiwe barahaga. Imana irekura iriba, bagenda gusa barambara. Imana irekura iriba, egome bari nyakamwe bagira inshuti nyinshi cyane. Imana irekura iriba. Haleluya! Imana irekura iriba, barabakenera batungisha. Imana irekura iriba, egome ba